Mari bengket kita ku bas kata pengalo-alo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe ras rencana pelayanen gereja Tuhan i bas wari si reh enda. Momo, Minggu, tanggal 28 Juni 2020. Si pemena, man banta kerina perpulungen, maka tetap denga kita erkebaktin i jabunta masing-masing secara mandiri. Si peduaken, PA Permata setiap wari Jumat jam 17 WIB. E maka man banta pertua diaken ras kerina pengurus PJJ, gelah sikataken man anak-anak Permatanta si lit i bas sektorta, gelah iikutina PA Permata enda. Janah adi lit anak Permatanta si ngikuti i bas sektorta, gelah sikataken maka isehkenna laporenna melalui WA Permata man pengurus Permata Runggun. Si peteluken, man bandu pertua diaken PJJ sektor 5, gelah isikapkenndu gelar-gelar si menjadi tim verifikasi i tengah-tengah runggunta untuk 2 tahun ke depan enda. E maka secepatna iendeskenndu gelar-gelar e man runggun gereja, gelah banci i-SK-ken. Janah i bas bulan Juli enda enggo me banci erdahin guna mverifikasi kegiatan-kegiatan gerejanta i tengah-tengah runggunta. Si peempatken, runggun gereja tetap denga ngataken bujur man banta kerina ngawan ni perpulungen si enggo ngikuti kebaktin Minggu, bage pe PJJ ras PA-PA kategorial. Terlebih-lebih man banta kerina si enggo ngendesken tanda meriah ukur, bage pe ras bagin perpuluhen. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Bengket me kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa kita i bas Rumah Pertoton. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura, gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidikan secara formal, bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalanken kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis, ras kita rende. si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken ende-endenta. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa, perpulungen kundul. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken ende-endenta. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pembetehen ras kepentarenNdu. Usur kami ikuasai pemeteh si mbambai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa, iundang kami man kam perpulungen asa bancina tedis kita. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta. Perpulungen kundul, mari dage sioge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu, Kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-wayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo, maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen, si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage ersikap kita guna ndekehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto. Dibata Bapa si erkeleng ate man kami, Bapa si tetap nemani kami katawari paksa pe, Kam si enggo mereken kesehaten kejuah-juahen, seh maka Tuhan banci kami tetap la kurang sada kai pe i bas minggu enda. Jenari Bapa, i bas kesempaten enda pe, tedeh kal ate kami guna ngaloken kerna kebenaren Kata Tuhan i dur Pustaka Si Badia nari. E maka Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami kerina, bereken KesahNdu Si Badia, gelah tuhu-tuhu banci iangka kami, dingen banci ipakeken kami KataNdu enda. Kam pe si masu-masu serayanNdu, Tuhan, gelah ia pe ngasup nuriken kebenaren Kata Tuhan enda man kami kerina. Enda me pertoton pengendesen kami, Bapa, reh kami ertoto erpengendes i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan khotbahta i bas minggu enda, 28 Juni 2020, ibuat i bas padan si ndekah nari, e mekap i bas kitab Kuan-kuanen, Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 kari seh 9. Enda kari siogeken secara antiponal. Enda kari ibenaken kami ngogekensa i bas ayat si pemena, siogeken kari secara antiponal. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah setudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh." Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina, kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e mekap ndatken kepentaren. Kai pe atendu ban jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, cuba siukuri kentisik, kai nge siakap biak ntah pe sifat si paling aneh, si paling jadi kemamangen kal man banta i bas kegeluhen manusia enda. Adi akap kami kekelengen ni Tuhan, sifat ntah pe biak si paling jadi kemamangen kal i bas manusia enda e me kap sifat ntah pe biakta si rusur bertolak belakang. Sanga kitik denga kita pedas min galang ateta. Ya, orang tuanta pe bage pertotonna gelah banci min pedas mbelin. Ngenca enggo mbelin dewasa, tedeh ka kal ateta masa anak-anakta ndube. Erdahin kita ndarami sen, seh ngayak sakit-sakiten. Dungna sen ndai keri ka dungna guna pertambar. Mbiar kita tertular virus corona gundari enda, tapi kita beraktivitas, ku jah ku je, la ermasker, la cuci tangan, la jaga jarak, seolah-olah kai pe la lit. Khawatir aru ateta ngukurken kerna masa depanta, seh maka latih ukurta. Ya, janah kai pe lanai siakap meriah ndahikenca gundari enda. Kita nggeluh, kita erjuang, ncari tempa-tempa kematen e ndekah denga kal seh man banta. Janah kita mate tempa-tempa la kita pernah nggeluh, ban situhuna labo pernah kita menikmati hidup. Ban ise pe labo ngingetsa, ban labo ka pernah mungkin melala kiniulin si lakoken man kegeluhen kalak si deban. E maka kekelengen ni Tuhan, kadang kita bingung ngenen geluh enda. Kegeluhenta menjadi rumit, bahkan si paling mengeriken kegeluhenta menjadi tanpa makna. E maka situhuna i bas minggu enda, minggu pendidiken, rikutken temanta pe ngatakensa man banta, kelengilah kepentaren, jadilah kepentaren, jadilah pentar. Kai ertina enda kekelengen ni Tuhan? Kepentaren e mabai kita menemukan makna ras tujun geluh si tuhu-tuhu. Enda me si turiken i bas bahan khotbahta minggu enda. I bas kitab Kuan-kuanen, salah satu kitab hikmat si lit i bas tradisi kalak Jahudi. Uga pengajaren kepentaren ikataken ndai i jenda, tuhu-tuhu pengajaren e, e me kap pengajaren si labo sekedar teori. Ya, pengajaren Kuan-kuanen enda labo filosofis, tapi pengajaren si praktis, si banci ilakoken langsung bas kegeluhen tep-tep wari. E maka siarapken arah kita ngoge kitab Kuan-kuanen, labo hanya pemeteh, labo hanya sekedar tahu, tapi lit karakter si mbaru, lit mental si mbaru, moral yang benar, si lahir arah takut akan Tuhan. E maka adi sioge kitab Kuan-kuanen, lawan dari hikmat, lawan dari kepentaren, labo motu, bodoh erkiteken la erpemeteh, tidak tahu, tapi bodoh erkiteken tidak mau tahu. Em si kataken kalak bebal i bas Amsal ntah pe Kuan-kuanen enda. E maka kekelengen ni Tuhan, kepentaren si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda la berhubungen ras sekolah ntah la sekolah, la berhubungen ras musil ntah bayak, tapi berhubungen ras ise si nggeluh erkemalangen man Tuhan. E maka kata-kata kitab Kuan-kuanen enda gendek-gendek, tapi lahir dari pengalaman nggeluh si tuhu-tuhu gedang. E maka adi sinen ndai Kuan-kuanen pasal 4, enda pengajaren orang tua nandangi anakna. Ya. Enda me warisan nilai-nilai kegeluhen si sangat penting si iwarisken orang tua man anakna. Lebihen asangken warisen materi, ntah juma, ntah taneh, ntah motor. E maka arah si enda saja kekelengen ni Tuhan, banci kita berefleksi, lit nge warisen pengajaren si tadingken kita man anak kempunta, ntah la lan nge hal-hal si bersifat fisik si tadingken man anak kempunta gundari enda. Ya. Enda me makna minggu pendidiken i bas minggu enda, sekaligus kita mperingeti 29 Juni i bas wari Senen pepagi, Harganas nina, Hari Keluarga Nasional. Kekelengen ni Tuhan, lit dua hal si banci siperdiateken i bas nats khotbahta i bas minggu enda. Si pemena e mekap, pengajaren dari masa lalu gelah jadi pentar, janah ula nadingken ajaren kepentaren. Enda me si ituriken kitab Kuan-kuanen ndai, ayatna si pemena seh ayat peenemken. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit telu kata penting si ituriken i bas pasal 4 enda, si piga-piga kali iulih-ulihi i bas bahan khotbahta enda. Si pemena e mekap, begikenlah. Si peduaken, megermetlah. Si peteluken e mekap, ingetlah. Ya. Jadi, begikenlah, megermetlah, ingetlah, enda berhubungen kekelengen ni Tuhan, la hanya soal kita menggunakan telinga, tapi berbicara juga soal penglihatan, soal mata, bage pe kai si banci silakoken alu tan ras nahenta. E maka adi si enda sirenungken, berarti syarat mutlak untuk ndatken kepentaren berarti harus ada kesediaan untuk memberi perhatian, fokus, ya, aktif, labo pasif, janah konsentrasi nandangi isi pengajaren e. Enda me maksudna ndai begikenlah, megermetlah, ingetlah. Perpulungen si kelengi Tuhan, bayangken uga lalana hal-hal i bas kegeluhenta enda, si tuhuna si la perlu jadi masalah, la perlu jadi kerugin, adi nggit kita mendengar asangken ngerana. Ya, adi kita megermet, bage pe adi kita erpenginget. E maka, kegeluhen masa lalunta perpulungen ni Tuhan membentuk dirinta si gundari e. Janah kegeluhenta si gundari menentuken kari masa depanta. Enda me si idah si ipeseh orang tua nandangi anakna ndai i bas bahan khotbahta i bas ayat 1 seh 6. I bas bagin enda teridah sada proses pendidiken. Ya. I ja proses pendidiken si terjadi? E maka proses mereken teladan i bas orang tua nari man anakna. Orang tua enda njadiken ia sebagai contoh nandangi generasi penerusna. Kepeken orang tua enda enggo leben begiken, nginget, mpergermetken pengajaren si ibereken orang tuana ndube. Janah i bas ia ngelakoken kai si iajarken orang tuana, ia memiliki kualitas kegeluhen yang lebih baik. Jadi erkiteken enggo idatna, enggo ietehna, enggo inanamina si e, e me palasna ia mereken pengajaren man anakna si gundari. Ituriken penulis kitab Kuan-kuanen ndai, uga ia sekalak anak tunggal. Iajarken bapana ia kerna pentingna pentar janah pentingna mpebagesi pengertin. Anak tunggal la erbahanca ia imanja orang tuana. Anak tunggal la erbahanca ia malas ras la erlajar. Justru sebalikna, ban ia anak tunggal, anak sada-sada i bas bapana nari, harus mbages kepeken pengertinna. Ertina pengajaren si ibereken orang tua ndai menjadi tuhu-tuhu berharga erkiteken e melala kal jadi kenyataan i bas genduari enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi cuba siinget pengajaren ntah pe persinget si ibereken orang tuanta nai man banta, kuakap melala kal nge si tuhuna si jadi ntah pe tuhu-tuhu berharga, sebab e mungkin jadi kenyataan i bas kegeluhenta. Mungkin adi siinget nai orang tuanta ngatakensa, "Tutusi sekolah e, Nak," nina. "Ku gereja kam, Nak. Hati-hati adi erteman kam, mehamat kam ngerana, kebiasaan kam pagi." Em sikataken orang tuanta. Ya. Tapi pada akhirnya melala penyesalan-penyesalan si terjadi erkadiola kita bas geluh enda. Bage pendeta bicara tutus min marenda ku sekolah, litlah gia tamat SMA ku dah nu banci min ndai bage. Bage-bagen kepeken melala, ya, si nuri-nuri, erkadiola, erkiteken hal-hal si iajarken mbarenda kepeken la ianggap penting, tapi tuhu-tuhu enggo kepeken jadi nyata i bas pengajaren e. E maka kekelengen ni Tuhan, adi kin manusia ndai secara pendidiken ikataken, seh umur 12 tahun adalah periode emas anak guna iajarken. Kenca lewat umur 12 tahun, biasana enggo menjadi sangat sulit. Ya. E maka idealna bagi gundari enda kita i rumah, i bas situasi pandemi corona enda, situhuna erlalana waktu pengajaren si banci sipeseh, si banci silakoken tengah-tengah jabunta. Ya. Kebersamaanta mungkin akan lebih banyak waktunta i bas situasi bagenda. Tapi kenyataan lain banci ka jadi bage. Dosa gundari anak-anak lanai sekolah, ya. Enggo rumah bage, deba enggo ka sikap akap orang tua, tah, ku juma kerina naka, maka enggo ka dekahen juma ka kerina. Enggo ka tambah aron, tambah ka tenaga kerja. Padahal waktu-waktu pengajaren ndai situhuna penting kal. Labo ngatakensa la mehuli adi baba jadi erdahin ku juma, tapi ertina bahwa seimbang kalah antara erdahin bage pe i bas kita ngajarken pengajaren man seisi jabunta. Perpulungen si kelengi Tuhan, melala kepeken hal si tangisi kita i bas geluh enda, melala hal-hal si sesali genduari, e mekap hal-hal yang tidak kita perjuangkan di masa lalu. Cuba kentisik sinen ku masa lalunta. Cuba dage perdiateken uga lalana hal-hal si perjuangken kita mati-matian, tapi situhuna labo penting. Kami hobi nonton bola, kekelengen ni Tuhan. Mulai kitik-kitik nari hobi nonton bola. E maka, biasana adi nai enda main Liga Italia jam-jam 1.30 bage biasana main. Kadang-kadang jam 3 bage. Em kap, adi ban enggo hobi kal, ya. Pagi pe sekolah ningen nonton denga ka 1.30 bage. E maka rusur persingeti orang tua. Ula ko lalap nonton bola. Ngayak-ngayak terang ko nonton bola, gundari sehat denga akapmu. 15 tahun kemudian pagi dah ko melala kari pinakit, adi rusursa nonton bola, la tunduh-tunduh, nina. E labo, mati-matian ibela-bela. Tapi dungna kai? Ya, insomnia. Insomnia. La banci lampas tunduh, mesera tunduh. Jadi enda me kepeken ertina kekelengen ni Tuhan, melala kita enda, melala jelma memperjuangkan mati-matian, si dungna terbukti labo lit gunana. Tapi si perjuangken, si lakoken dengan kerja keras yang luar biasa, pada akhirnya kita menyesal erkiteken la sibegiken pengajaren ndai. E maka kekelengen ni Tuhan, lit sada cerita si menarik, uga kepeken ketika kita enggo makeken kepentaren untuk mempersiapken kerinana bas geluh enda, lanai lit penyesalan i bas kita. Lit me sekalak dilaki, ia ndarami dahin i bas sada juma. E maka, i bas juma e sekalian i je lit peternakan lembuna. E maka, lit ibaba dilaki ndai sada surat rekomendasi si ipeseh bosna si sebelumna man si puna juma ndai. Isi surat bosna si dekah ndai singkat kal, nina, "Ia tunduh sanga lit badai." Alu bingung-bingung bage pe labo seriussa kal ia ngenen surat ndai, janah berpikir ia butuh kal aku tenaga, atena ialokenna me dilaki ndai jadi si erdahinna. Piga-piga minggu enggo lewat, janah pas sada berngi, udan meder, angin badai kal rikut pe ras perkas lenggur. Medak me si puna juma ndai erkiteken derna udan ras gangna sora lenggur. Mis ia lompat, ya, erlebuh ia man si erdahinna, tapi la ngaloi dilaki ndai. Mulai nembeh ate si puna juma ndai. "E, anak e, bagenda tehna udan sangana enda, la ia medak-medak," nina, nena ku kamarna, ntabeh kal akap dilaki ndai sangana tunduh. Mis ka kiam si puna juma ndai ku karang lembuna. Sengget kel ia idahna je lembu-lembu ndai enggo aman, nakanna pe enggo cukup, ya, enggo itutup alu rapat kena mejile. Nina ka ku juma. Idahna page si mbaru rani bage pe bibit cinana enggo mejile kal terbungkus. Ya, kiam ka ia ku lumbung page, idahna pintun lumbung page pe enggo ipalang. Nina ku bas, kerah la lit sitik pe lau masuk kena udan. Jenari me iangka si puna juma enda, kai ertina surat si mbarenda, ia tidur pada waktu badai. Perpulungen si kelengi Tuhan. Cerita enda situhuna mabai kita guna meteh maka adi kita pentar mengurusi hal-hal si tuhu-tuhu penting i bas geluh enda, adi kita pentar untuk meteh kai prioritas i bas geluh enda, sejalan kiniteken ras perbahanenta, tetap ras Tuhan i bas paksa susah ntah senang, geluhta enda tidak akan disibukkan oleh berbagai urusan yang tertunda. Ya. Erkiteken katawari pe kata-katanta akan tulus, pertawanta pe tulus, cara rukurta tetap tenang, janah la kita nggeluh i bas derita penyesalan. Harusna bagenda min kubahan mbarenda. Bicara terban aku sange bage. Bicara sukses min aku ndai sanga aku nguda denga. Ya. Nina Dahlan Iskan kekelengen ni Tuhan, setiap orang punya jatah gagal dalam hidupnya. Tapi si penting nina, habiskanlah jatah gagal itu selagi kita masih muda. Akan sangat berbahaya adi pudi metue maka kita gagal. Ya. E maka man orang-orang muda, ya, jangan takut gagal, coba saja, terus saja, ya. Berkreasi saja. Kadang gagal tidak masalah, selagi kita masih muda, teruskan saja. Ya. Adi enggo kita bersiap kal nandangi kerina si bakal reh, ngasup kita bagi dilaki ndai, kita akan tertidur pada waktu badai. Tunduh kita sanga waktu badai e. Ya. Janah seh kenca i bas akhir umur geluhta, kita akan pergi dengan senyum, janah Dibata pe senyum ngalo-ngalo kita, erkiteken kerina enggo idungi alu tuntas. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan menarik kepeken si idah i jenda. Kepentaren e erbahanca ngasup kita untuk mempersiapkan segala-galanya. Ekonomi, ya. Lit pe sitik je taneh lebe-lebe rumahta e, beluh kita ngelolasa guna e banci menghasilken. Pentar. Ya. Janah kepentaren e pe sieteh ka maka sada paksa pagi kita pe harus ka nadingken doni enda. Uga ka kita pentar kepeken ngaturken kinitekenta man Tuhan. Lit sekalak emeritusta Biringah ndai i Kubu Colia. Gundari nari enggo ipersiapken Biringah ndai. "O Ben," nina man bangku, "mate pagi aku, kam ngeliturgikenca. Ya. Biaya guna acara kerja penguburenku enggo sikap. Lanai perlu ibebanken man bibindu e kerina. Sen untuk pendeta si ngeliturgikenca pe enggo sikap pagi," nina. Ya. "Janah telu saja pagi pesehndu kerna aku," nina. "Nande si melias, nande perkeleng, nande si perkuah, e saja pagi turikenndu i bas kam ngeliturgiken aku," nina. Kan luar biasa. Amin pe enggo stroke Biringah ndai tetap denga ka nge sehat nai gundari. Artina kai? Dia berpikir jauh, pentar ia. Dikune pagi aku lawes, uga nge pagi anakku e gelah ula ribut, gelah ula gejek pagi. Gelah ula pagi lanai siangkani ia. Enggo iaturkenna kerina, tehna sada paksa pagi pasti ia ngadap ku Dibata. Jadi enda pe kepentaren spiritual perlu ka kepeken bas kita kekelengen ni Tuhan. Ya. Si peduaken, ayat 7 seh ayat 9, kai manfaat ntah pe ulih kepentaren e? Si pentingna si la banci lang nina ndai e mekap pentar, lit pengertin, pebagesi pengertin. Kepentaren e, pengertin e, dalanna e mekap nggeluh erkemalangen man Tuhan. Enda masuk akal, logis e kekelengen ni Tuhan. Dibata njadiken doni enda ras isina kerina ninta, payo. E maka untuk bisa mengerti doni enda ras isina kerina, harus nge enda erkemalangen man Tuhan si njadikenca. Me masuk akal. Tanpa erkemalangen man Tuhan, tidak mungkin kita bisa memahami kehidupan bage pe alam semesta enda. Jadi dasarna em kap relasi ras Tuhan, em ulu kerina kepentaren. Kelengi kepentaren nina rikutken temanta, ertina terus belajar seumur hidup. Mekuah kel me ate kita adi kenca kita enggo lulus kuliah, ya, lulus master, ngadi kita erlajar. Kailah ertina gelar S1, S2, S3 adi lebih pentar anak SMP, SMA si terus erlajar. Teknologi memungkinkan kita erlajar gundari-nari, kekelengen Tuhan. Arah rumah banci erlajar. Jutaan buku banci i-download, ya. YouTube lit, Google lit. Situhuna lanai alasenta guna la erlajar, hanya kemauan saja. E maka i bas masa corona enda pe anak-anak belajar dari rumah. I je me kepeken i bas gundari enda, orang tualah yang menjadi pendidik utama guna ngajari anak-anak. E maka, adi anak erlajar rumah nari, si la banci lang, e me kap orang tuana leben erlajar. Gelah banci mabai anakna. Enda me si penting kal, kekelengen ni Tuhan. E maka, i bas kegeluhen enda lit ikataken kecerdasan intelijen, IQ, kecerdasan emosional, EQ, lit kecerdasan spiritual, SQ. Ya. Adi soal intelijen, mungkin ntah enggo kin bage baban lahir ninta, banci saja. Tapi emosional spiritual itu bisa diolah, banci dikembangkan. Melala kal i bas kita dahndu bage, ya, apai kita si erlajar ngawan anakta, nina. Banci kari detik-detik terakhir e maka ndaftar orang tua, anakku erlajar ngawan, nina. Lang adi masuk sekolah favorit lah, daftar online ningen, tengah berngi pe banci orang tua, ya, medak ia guna daftar online. Tapi guna anakna banci sekolah minggu, guna anakna banci kepeken erlajar ngawan, peridiken, kadang-kadang harus ka kepeken gereja ngendik-ngendiksa maka orang tua e nggit. Anda bayangken, ya, uga kita enda mabai anakta, kegeluhen jabunta misalna. E maka lit nge anak-anak kadang-kadang umur 4 tahun, 5 tahun pe langa peridiken. Anakta misalna nandangi erjabu, enggo ngawan, langa kap ngawan, ngawan kilat, lanai le ngawan kilat bas gerejanta. Em kepeken pentar ngaturken kerinana ningen e kepeken bage, kekelengen ni Tuhan. E maka nandai kepentaren e njagai, ngkawali, mpehaga kita, iberekenna banta dong si mejile. Ertina kepentaren membuat geluhta berkualitas, mehaga. Ya. Tahun 2017 si lewat, lit sada berita, ya, i Jakarta, sekalak dokter itangkap erkiteken menodongken pistol man petugas parkir erkiteken tersinggung ban isuruh ia ngalar parkir. Bayangken, meganjang sekolah, seh jadi dokter, tapi labo ia ngasup guna mengendalikan emosi. Lit ka idah kami bage, bas dalan enda, si ayak-ayaken motor e. Ya, balap-balap, dungna siantuken. Kai masalah? Labo lit masalah, tapi erkiteken kai? Ih, nokoh kal anak ah, iahna saja. E maka pikirken saja, perlu nge ia ndai naruhken tambar. Ntah lit nge orang tuana, ntah keluargana sakit, bage saja ateta me la kita rubat. Tapi enda lang, siayak-ayaken, enggo ka rubat bas tengah dalan ah. Kai me man ayaken bage? Pendidikan mungkin enggo meganjang, jabatan tinggi, tapi melala kal kita enda secara emosional la ngasup mengendalikan dirinta. Ya. E maka kecerdasan si ndai, kepentaren e pe perlu, kekelengen ni Tuhan. Ya. E maka adi la kita pentar ngaturken kerinana bas kegeluhenta enda, apalagi bas masa-masa pandemi corona bagenda, si reh pasti kemelan, kemusilen. Ya. E maka justru i rumah nge enda pendeta maka enggo tambah uang keluar lalap nina. Payo, sebab gelarna pe pandemi. Dan kai kita pandemi? Pandemi. E kap gelarna pandemi corona me kin. Pandemi nina. E maka pangan tabeh kita lalap. Kai ka nge enda si man gorengen, kai ka nge enda si man belgangen, kai ka man tukuren. Bage lalap. E maka pentar ka kita ngaturken uga ka ekonomi. Ntah ngayak ndigan ka kari bagenda. E maka kekelengen ni Tuhan, pas kal temanta enda, kelengilah kepentaren. Adi kuan-kuan si gundari nina, bodoh kok dipelihara, nina. Bodoh kok dipelihara. Ayam dong dipelihara, kambing dipelihara, ada gunanya, nina. Bodoh kok dipelihara, nina. Erkiteken lalap nge enda kita ndabuh ku bas kesalahan yang sama. E maka kekelengen ni Tuhan, mari. Selaku kalak si erkiniteken, tek kita, arah kita kemalangen, tutus, lit usahanta untuk belajar, sibabai anak keluarganta guna erlajar, sekolah minggu, ya amin pe i rumah, tetap ngarang siban uga gelah banci anakta sekolah minggu. Arah si e me kepentaren e banci jadi i bas kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si di Surga, bujur ikataken kami, Tuhan, sebab iberekenNdu kap kepentaren man kami guna ngaturken kegeluhen enda. Tapi rusuren kami ernalem man pemeteh kami jine. Iakap kami rikutken pendidiken pengalamen kami, kami pentar. Tapi melala kepeken kai si lakuken kami e maba kecedan, Tuhan. E maka Tuhan, kuasailah kami alu kepentaren ras KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngaturken kerna kegeluhen kami enda alu mehuli. Tuhan, serayanNdu enggo ngadi ngerana, tapi kuasa Kesah Si Badia tetap ngerana i bas pusuh perukuren kami. Enda me pertoton kami, o Tuhan, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage radu ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende. Mari dage bengket kita ku bas pertoton syafaatta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, bujur kel ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab iberekenNdu pasu-pasu si mbelin, kesehaten, keluarga, terkhusus pe kiniteken ras keselamaten si la ngasup inilai kami alu materi, alu sen. Bapa, kerina pemereNdu e enggo leben ialoken kami. Sada bagin i bas pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan. Alokenlah dingen pebadiakenlah persembahen enda. PakekenNdu gerejaNdu pe guna ngasup mengelola persembahen enda alu mehuli guna kiniulin pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi perdalanen gerejaNdu i bas GBKP Runggun Ketaren enda, Tuhan. Kamlah tetap si mpegegehi, si masu-masu kerina serayanNdu i bas runggun enda. Pasu-pasuNdu pendeta, pasu-pasuNdu pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras Nora Naras. Pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami i bas pengurus PJJ, i bas pengurus kategorial, i bas guru-guru sekolah minggu, bage pe kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas pelayanan gereja enda. Tuhan, Kam si mereken man bana kesehaten, gegeh, iberekenNdu ertambah-tambah keriahen bage pe kengasupen guna ngelai perpulungenNdu amin pe i bas situasi pandemi korona enda. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto ka kami, Tuhan, gelah Kamlah si masu-masu kerina perpulungenNdu si lit i bas erbage-bage kecibal kegeluhenna paksa genduari enda. Ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungenNdu si mungkin lit i bas sakit pinakit, ntah i rumah bage pe i rumah sakit. Erpengendes kami man baNdu, Bapa, tetap Kam si mereken gegeh bage pe Kam si mereken kiniteken. Kam si erbahanca tetap ia ngidah keleng ateNdu i bas kerina situasi si alamina. Pasu-pasuNdu, Tuhan, kerina keluarga si ngadep-ngadep pe tetap megegeh. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu si mungkin lit i bas erbage-bage situasi perbeben pergumulen si berat, si mungkin la terturikenna i bas paksa enda. Tuhan, tek kami, labo pernah itadingkenNdu ia, tapi tetap ijaga kawalinNdu, iberekenNdu serpang pulah, Tuhan, seh maka i bas kerina kai pe si alamina enda, tek ia, maka Tuhan pasti berkarya erbahanca ia mejuah-juah ras selamat. Tuhan, pasu-pasulah kerina anak-anak kami, Tuhan. Subuk anak-anak kami si kitik denga i bas masa pertumbuhen perkembangenna. Anak-anak kami bas persekolahen, perkuliahen, pendahinna, bage pe anak-anak kami si mungkin ndarami dahin, Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu kesehatenna, masu-masu gelah ia pe tetap pentar bas geluhna, ngasup pe ia, Tuhan, tetap erkiniteken man baNdu, jadi anak kebanggaan Tuhan ras orang tua. Kam si masu-masu pe, Tuhan, anak-anak kami pe si ertedah ate guna jumpa ras teman geluhna. Kam tetap si mpejumpaken ia, Tuhan, gelah enda pe nambahi keriahen i bas kegeluhenna. Bage pe, Bapa, Kam si mereken tetap pasu-pasuNdu, bage pe Kam si mereken gegeh, bage pe kiniersadan arih. Mungkin erbage-bage situasi sura-sura anak-anakNdu i bas masa pandemi korona enda si mungkin lenga banci ilakoken, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, enda tetap erbahanca ia sabar, megenggeng, tek ia Dibata tetap si masu-masu ia banci kerina tersehi i bas paksana. Jenari Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina pendahin usaha kami, Tuhan. Gelah kerina enda banci min ipasu-pasuNdu, mereken ulih, mereken hasil si mehuli, janah banci ternikmati kami i bas ulih latih kami, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, i bas paksa enda, nandangi situasi si jadi tengah-tengah masyarakat kami, khususna Indonesia enda. Ertoto kami, Tuhan, gelah Kamlah si mereken kepentaren, hikmat, bage pe gegeh, kiniersadan arih, kengasupen man pemerintahan kami, khususna Indonesia enda, Tuhan. I bas masa-masa pandemi korona enda gelah ngasup ia ngaturken masyarakat kebijakan-kebijakan si mehuli guna kiniulin masyarakat enda. Kerina masyarakat pe tetap patuh, tetap banci waspada, ikut guna mematuhi kerina si enggo ianjurken pemerintahan kami. Bage pe, Tuhan, pasu-pasuNdu secara khusus Tanah Karo enda, Tuhan, i bas kami enggo masuk i bas zona merah erkiteken pertambahan pasien positif korona enda. Tuhan, berekenlah pasu-pasuNdu man pemerintahan Kabupaten Karo enda. Kam si mereken hikmat, Kam si mereken kengasupen guna erbahan kebijakan, erbahan tindaken, dingen Kam ka pe si masu-masu kerina masyarakat kami enda tetap patuh guna mengikuti protokol kesehatan si lit i bas negara kami enda. Pasu-pasuNdu kerina paramedis, Tuhan, dokter, perawat si erdahin i bas garda terdepan i bas penanganen korona enda, gelah ia pe tetap megenggeng, tetap sabar, dingen jaga kawali, Tuhan, gelah ia pe banci tetap megegeh janah la tertular. Pasu-pasuNdu pasien, Tuhan, si enggo mungkin isolasi, karantina, irawat, gelah ia pe tetap megegeh. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu gelah ia banci madan, sehat, janah kondisi Taneh Karo enda pe banci ka normal kembali, banci ka kami beraktivitas bagi biasa. Tuhan, iendesken kami kerina enda man baNdu Bapa, tek kami kerina kegeluhen kami bas mentasi wari enda pe, Tuhan si nemani, Tuhan si jaga kawalisa. Alemi kami Bapa i bas kerina salah dosa, kelepahen, kekurangen kami, sebab reh kami ertoto erpengendes man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage asa bancina ras kita kena tedis guna nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari radu ras kita rende. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton si niajarken Tuhan Jesus, ninta dage ertoto radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ola Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selalu. Dan biar gereja Tuhan saja, para pemenang saja, penuh, katakan, kerja buat Tuhan. Katakan dengan iman, penuh sukacita, amin. Biar pikul salib. Sekali lagi, gereja Tuhan yang luar biasa, katakan, kerja. Semuanya bekerja buat Tuhan, amin. Iya. Tidak soal. Ayo kerja bersama-sama. Ayo kerja buat Tuhan sungguh senang-senangi. Dibagi Tuhan selalu manise. Serahkan diri ke ladang Tuhan, saudara, serta Tuhan selalu. Ayo kerja buat Tuhan semua. Ayo kerja buat Tuhan sungguh senang-senangi. Dibagi Tuhan selalu manise. Serahkan diri ke ladang Tuhan, saudara, serta Tuhan selalu. Semua katakan gini. Manise, manise, semuanya. Ikut Tuhan Yesus sungguh manise. Manise, manise. Ikut Tuhan Yesus sungguh manise. Mari gereja bersama-sama. Manise, manise. Ikut Tuhan Yesus sungguh manise. Manise, manise. Ikut Tuhan Yesus sungguh. Sekali lagi, gereja Tuhan. Come on. Manise. Oke. Oh, sungguh indah Tuhan melayanimu. Mantap. Manise, manise, ikut Tuhan. Ya, ayo kerja buat Tuhan. Come on, here we go. Ayo kerja buat Tuhan, sungguh senang-senangi. Dipanggil Tuhan selalu manise. Serahkan diri ke ladang Tuhan, saudara, serta Tuhan selalu manise. Sekali lagi, ayo kerja buat Tuhan, sungguh senang-senangi. Dipanggil Tuhan selalu manise. Serahkan diri ke ladang Tuhan, saudara, serta Tuhan selalu manise. Serta Tuhan selalu manise. Serta Tuhan. Haleluya. Engkau yang selalu melayani Tuhan, katakan bersama-sama, selalu.